all are doing great. Apni khan sob bhal ase hola. Morom pora video last tak sai dibi koina request kuri ase. Apni khan notun thakile channel subscribe kurna, bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Aro apni khan notun thakile mora Instagram page bi follow kuri dibi koina request kuri ase. Family members aru Dimapur viewers khan ke ekta special message dibo. Aji itu special message tu ami khan la content creator aru YouTuber khan sob Dimapur te thaka khan aru Nagaland te alag alag jaga te thaka khan ke ekta special message dibo mon ase. Apni khan bi moi la kotha tu olop bhal para huni sabi koina skip na kurna janai di ase. To moi ene kobo mon thaka tu hoile ekjon ekjon YouTuber khan ke support na kuri na moikhan ekjon ekjon la opor te eneka blame kuri na hoile bi controversy topic eneka bishi ulai ase, aro moi bishi bhag YouTuber khan ke criticize kura bi sai thake. To moi kun ke bi eneka direct personally blame kura nohoi, hoile moikhan kunba small content creator khan, like, tahan ke dangor content creator khan para support kuribo lage, ekjon ekjon ke support kuribo lagibo. Support in the sense tahan ke shout out dibi koina, tahan la channel ke promote kuri dibi, eneka bi koa nohoi, hoile bi tahan la words khan ke huni na, tahan la channel la message ke huni na buji di kena etu bi ekta important step thakibo. Kile mane ekelote grow kurile bishi important hobo. Ekelote grow kurile moikhan ekjon ekjon ke support kurile, ekta ekta channel ke support kuri thakile bishi bhal hobo. Etu karne moi sob YouTuber khan ke koa ase, small to big YouTuber khan. Nagaland te ajikali YouTuber bishi ase. Poila para YouTuber khan to iman thaka nai, hoile bi after the coronavirus aro lockdown piche te YouTuber khan bi bishi increase hoise. To bhali ase YouTuber increase hua to hoile, content creator khan increase hoi thaka to hoile, kile friendly competition thakibo. Moi apni khan ke request kuru thaka to hoile, competition to friendly thakibo lage. Aro competition thakile moikhan itu competitive environment te survive kuribo paribo koina apni khan ke koi dia ase. Specially content creator small khan ke moi apni khan ke koa ase, apni khan to content banabi, hoile bi kitaba content bana time te bhal para itu buji kena aro bhabi kena itu la drawbacks tu ki hobo, itu la outcome tu ki hobo, itu bi bhabi sai kena banabo lage. Moi sob la against koa nohoi, hoile bi itu message tu hoile particularly moikhan la content creator la majote itu message ase, aru itu message tu moi sob ke janai di ase. Moi karne bi pray kuri dibi, aru sob YouTuber khan ke bi itu request kuribo mon ase, future te bi bhal bhal content creator khan karne special features khan ahibola ase. YouTube policy khan para, YouTube khan para eneka notun notun features ahi di ase koina moi bi itu khobor jani ase. Aro moi itu update di dibo moi la channel la through para apni khan ke itu request kuribo mon jai ase. Please video ko share kuri dibi. Sob YouTubers khan la itu WhatsApp number tu hoile bi tahan la personally share kuri dibi koina request kuri di ase. Thank you so much.